Hai, hwnkhe jotono lamsogo haino je vlog channel o. Hwnkhe so guys, norok miya thangnai, miya sal kisa swkang nugwi mankha na, oko khoroksa content creator, hai khe ba phone phalnai, oko iPhone bazar ni, mane iPhone bazar, welcome to iPhone bazar hinwi je norok screen nugwi man tongkha na, o je borok, oko khoroksa Dhalai district ni bwrwi no iPhone rwnai hinwi sawi rape khlaikha, hwnkhe kokno nokno puila thai swbai sukrui sai khna rwano, hwnkhe puila hwnkhe to go tamnai borok go Facebook hai khe Insta mo hai social media ni through twi borok sini laikha, hwnkhe mane 3 month swkang borok sini laijak ta, hwnkhe text rok message rok khlai tongmani sakha, je khwnamani mote, hwnkhe text khailai te khailai te borok message rok khailai te khailai te borok contact tongte tongte, hwnkhe tabuk khe ko je chwla mane bono ringkha ta iPhone, nono iPhone rwnai, hwnkhe phaidi, hwnkhe omtwi rok hinwi sakha na, jekhon hamya tongna bagwi sakha na, hwnkhe samani bagwi bwrwi bo, mane bwrwi bai khe do bo sakha sakha, bwrwi khe bai khe bini bo iPhone bagwi ba bini sakno iPhone chukun dam rwliya khe phairakha, bai khe phaikhe saimaliya, hwnkhe train bai phaikhe, train station ni phaiwi, hwnkhe bono ah jora bike bai naphaikhe na, hwnkhe bike bai naphaimani yagulo oko kaisa hotel o thanglaiwi, amo hai tongmung sitra tongmani yagulo, mane phone maliya na, phone maliya ni bagwi bo case rwo chini je saimani mote, hwnkhe bobo naidi, tabuk chwng je saimani mote hwnkhe o bwrwi ko iPhone bo to maya ni bagwi bo thana o case rwo, ko case rwkha, case rwmani yagulo ko tamnai Amtoli thana ni police rok thangwi naitugwi romwi kha, ko iPhone bazar ni, ko mane iPhone bazar ni iPhone phalnai, hai khe second hand iPhone rok phalo, omo kwtal bo phalna saimanya, hwnkhe omo ni mung Aditya Das no hwnmo, mung pok tong nokno sirwani screen nukmankha na, hwnkhe o khoroksa mungwi wansa bong borok hai khe ba hinwi mano, hwnkhe bo bai rape khaijakha, hwnkhe amoni yagulo o bwrwi no Amtoli thana o case khai tikha ta iPhone maya wngwi, hwnkhe bai khe bo iPhone bagwi simi atwi aswk bwkha kiriya khe tai sini nukya borok bai. Oko social media twi simi message text khaima bai iPhone no bisas ai iPhone manani kok no bisas chawi hai sak mothok tongna bagwi phai rakha, direct phaiwi hai wng rakha. Hwnkhe abo norok tamo uansuk norok comment khai salai di. Somni chama chaya norok ani jora twi tang chajakya, bwrwi no chaya uansugo, tamni hwnba le bo iPhone bagwi se bo omtwi khe phaio, hwnkhe ba abo tamo sasinai. Norok tamo uansuk comment khai salai di, hwnkhe tai norok nai nai di screen nukmani tongkha na o chwla tai bwrwi ni photo to chwng nukmaliya, ang bagwi nokno phunukmaliya. Omo hai khe. Hwnkhe Amtoli thana ni police tamo sakha norok khwnai nai di chini video ni bisingtwi. আমরা একটা oral recorded complain গতকাল আমরা পেয়েছি OC West Agartala women PS থেকে। ঘটনাটি হলো একজন মেয়ে, ধলাই ডিস্ট্রিক্টে তার বাড়ি, ট্রাইবেল। সে গতকালকে রেল স্টেশনে আসে। রেল স্টেশনে আসার পর তাকে আদিত্য দাস নামে একটি ছেলে তাকে মোবাইল দেওয়ার প্রলোভন দেখিয়ে গতকাল তাকে রাতে, গতকাল তাকে বলাৎকার করে, একটা হোটেলে নিয়ে তাকে বলাৎকার করে। অ্যাকচুয়ালি ঘটনার বিবরণ এরকম ছিল যে আদিত্য দাসের সঙ্গে এই মেয়েটির গত 3 মাস আগে তার ফেসবুকে পরিচয় হয়। পরিচয় হওয়ার পর ফেসবুকে তাদের ফেসবুক এবং হোয়াটসঅ্যাপ কমিউনিকেশন তাদের কন্টিনিউ চলতে থাকে। তখন ছেলেটা তাকে একটা প্রলোভন দেখিয়েছে যে একটা মোবাইল দেবে, তাকে আইফোন দেবে, এই বলে তাকে আগরতলায় নিয়ে আসে এবং আগরতলার রেল স্টেশন থেকে তাকে বাইকে করে নিয়ে গিয়ে একটা অজানা জায়গায় একটা হোটেলের মধ্যে তাকে রেপ করে। এবং এই বিষয়ে আমাদের কাছে একটা oral recorded complain OC West Agartala women PS থেকে আমরা পাই এবং এই ভিত্তিতে আমরা কেস রেজিস্টার করি, যার number 43/2026, under section 64 clause 1, 351 clause 2 of BNS দ্বারা আমরা একটা মামলা নথিভুক্ত করি এবং আজকে তাকে আদালতে আমরা প্রেরণ করব পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। এবং গতকালকেই ওমেন পিএসের সহযোগিতায় আমরা আদিত্য দাসকে আটক করতে সক্ষম হয়েছি। স্যার, আদিত্য দাসের অরিজিনাল বাড়ি কোনখানে বা এখানে কি কারণে থাকে? আদিত্য দাস, সে হলো ফুনবাজার মোবাইল দোকানের মালিক। তার সিদ্ধি আশ্রমে একটা দোকান আছে, লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়ির এখানে একটি মোবাইলের দোকান আছে। আসল বাড়ি হলো তার কমলপুর পিএস আন্ডারে চুলুবাড়িতে। চুলুবাড়িতে তার আসল বাড়ি, আর এখানে গাঙ্গাইল রোডে মাস্টারপাড়াতে সে থাকে এবং সে বিবাহিত। স্যার, এই ঘটনাটা কোন জায়গায় হয়েছে? ঘটনাটা রেল স্টেশনের আশেপাশে একটি হোটেলের মধ্যে হয়েছে। এখন আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে, স্পেসিফিক লোকেশন। আমরা ভিকটিমকে নিয়ে যখন স্পট ভিজিট করব, তখন আমরা লোকেশনটা পেয়ে যাব। So guys, norok nukma khana, hwnkhe tini video aswk nung sinai norok bai next update rogo kaham kwrwng tongkha malai phinai tongo. Video naithokjak kha like kaisa khairwna ta pokdi, tai ani channel o kwtal wngwi ta phano subscribe khai hwnkhe subscribe khai notification all sini rwna ta pokdi, jate ang mohai tei nong bai content hai khe bo nangma nangma update rok tubui phaikhe norok naimana tei. Hwnkhe aswk saui no jotono no hambai khulumkha.